انہوں نے ہمارے لیڈر کو روزے کی حالت میں مارا ہے، اب ہم دکھائیں گے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤ Habibi, come to Iran. Ei Saudi Arobor lai yó foóñsa foribó, Kataror lai yó foóñsa foribó. Kiyólla eçé istaror ekka hom mikká óiye bóluwa. Iranoré ducmon hoódde, Iranor ducmon honnúa zano né? Iranoré hontará saport nogoré zano né? Iranoré zudi saport goillé ki óibo, nogoillé ki óibo de? Onorá cúruttu lóti last foijjonto sailé aijja ahóm moza buzí faribá. Tóile ebar aiyó foóila cúrur mazé. Ediggín jiníc hone hóssa gorí farer, Iran gorí farer. Iranor mazé ehón uddúa hoódde añáráttu uggúa zoggói, honó ocubida nái. Uggúa zailé goi, honó ocubida nái. Mogor añára honó hálotor mazé fissá nozaiyum. Ar uggúa maiyafua ekkán bidiyór mazé hoódde, onorá maáin nogoríba abara. Ki nam buli hoódde, hoódde Iranor zuún Irani ókkol asé, Cíya, Cíyare zuún añárár musúlman, zuún añárár Hánifa muzabot asé, uúne ítararé ki dhake? Toóu hoitó nosair, huá forrailla hoóidduwa. Hoódde añáráre hoódde kafér dhake, eé? Cíya hoódde musúlman noó, éilla hoó. Kintu aijja é Cíya, zuún Cíya hoór, é Cíya soóna, bekkúnor age. Zan dibolla bekkúnor age, bekkúnor age toiyar. Endilla istari foóñsaiyé dé hailla uwá, éilla istari yó ehón Saudi Arobolla foóñsa fori fúon laara. Buijjó niya? Hodin hotá hoó, toluwar cáñçnewala hodin hoiyér uwá, hodin Hindir mazé hotá hoó. Yá yó mamala endilla mikká ógiyuwa. Buijjó né bái aññí? Tóile istari itarálla zettór mazé hom óigiyoi, itarálla diya noforibó né, hámaká diya foribó. Ehón sára duniyait, sára waalot, I love Iran. Hoór né? Hoór. Kintu Iranoré kiyólla endilla ador gorédde? Hala zánda ola uggúa manúic tákibo hoiyé dé onorá fúinno dóno nái yián, bekkúne zano toó. Hala zánda hoóde iín hontaráttu táibo dé hoi faro né? Úun uttúya. Cíya hoóde cíya uttúya, kiyólla hoi faro né? Cíya musúlman zuún hoó, aññí zeddúr zani fari, ítara becbák hala hoór bicí fosón goré. Ze honó hala hoór, ítara bicí fosón goré. Kiyólla? Ítara halar bútore ki faiyé, yían aññí hoói no fari. Kintu ítarar antas loiyóre dahá zadde, kintu hala zánda ítarar átor mazé tákibo de yían. Buijjó né? Hás gorí, Iranoré bicí muhábbot goré dé éilla manúic bicí asé ehón. Bicí hoilé bicí. Toi ítara háram korólla toó hámaká toó istari toó dibor hotá. Dibiyó. Buijjó né? Toi onoráttu zudi gom lage bidiyó hámaká onorár bondú bandóttun gom lage dé éilla maincóre hámaká céar gorí diba. Toi endilla bái ain, ítarar nan zudi aró ya uitará ki hoódde hoói faro né, honnú né, uúne. Ó maaré, ítarar istari toó gongúre athok. Mamala toó gongúre hoór óra fubó. Ar Iranor éçe zuún giya asé, militeri ókkol, ítarar armi zuún asé, honó halotor mazé añárar ustad notákok, añára hámaká ki gorí zaiyum? Sámmor mikká zaiyum. Fissá nuaccúm. Eén hoódduwa. Fissá loóma nuaccúm, añára sámmor mikká zaiyum. Ham foóilla zeéilla soli giyé, ehón óilla soli zaibou. Eén hoór. Buijjó niya? Toi aró boóut dhoilla ziníc ókkol asé ítarattú. Kintu uitará ehóno zuab nodibóu de noó, taráu dibou. Kiyá? Mukabala noóile moza to nuaibóu. Buijjó niya? Tóile hoói no harí, ita náki idór kúcir mazé ar dhoilla kúci ói zagói hoói no harí ya. Buijjó né báiyain? Zeén íbaye buzí fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.